Faslun firroj'ati. Utawi iki iku fasal firroj'ati, nerangno ing dalam masalah rujuk. Dia utawi roj'ah lughatan. Ing dalam cara lughat iku al-marrah iku masdar marrah. Masdar makna sak kawitan ya, sak balenan. Minar rujuk saking rujuk. Bali. Wasar'an ing dalam cara syara iku raddul mar'ati, iku baleni wong wedok, baleni bojo. Ilan nikah maring nikah. Min tolakin sanging tolak hoi ribainin kang ora total, ora tolak bain, ora tolak sing ngenti entek telu. Fil iddati ing dalam masalah. Fil iddati ing dalam masalah iddah. Boleh kalau terang lagi kenapa kalau milih bab ini. Terus sebulan yang lalu kalau mau hikam sebagaimana tradisi kalau selang-seling hikam terus hikam masalah rut'ah ya, kalau zaman teng sarang atau teng masyarakat memang banyak salah paham. Kita sebagai tokoh masyarakat terus yang ditanya itu sering salah paham ya, bahwa saat terjadi tolak seorang suami menalak istrinya itu bukan segala-galanya selesai, karena dalam hukum Islam masa iddah itu fi hukmi zaujiyah ya. Masa iddah itu fi hukmi zaujiyah, sehingga dalam Al-Quran diterangkan wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna fi dzalika in aradu islah, bahwa dalam masa iddah itu yang paling berhak atas istri tetap suaminya. Ya, ini kalau mereka sering mendapat pertanyaan dari masyarakat, bahkan dari KUA sendiri kadang tanya saya masalah kalau baleni malik ya. Kalau baleni malik ini penting sekali. Mulai zaman Rasulullah itu kalau menikahkan itu sunnahnya memang uzawi juga alama amarakallah min imsakim bil ma'ruf atau tasrihim bil imsak bil ma'ruf atau tasrihim bil ihsan. Imsak bil ma'ruf itu mulai zaman Rasulullah sampai sekarang itu dihitung termasuk masa fil iddah. Ya, masa apa? Iddah. Ketika seorang suami menalak istrinya satu atau dua, pokoknya tidak sampai bain, itu tidak segalanya berakhir. Ya, tidak segalanya berakhir. Misalnya konsultasi sama kiai atau sama naib atau sama KUA, Pak, saya sudah menalak istri saya satu. Itu kita bisa langsung menyarankan, ya sudah lah, kalau kamu ingin rujuk-rujuk ngapain tolak. Misalnya kita memberi saran abudul halal ilawah tolak ya, bahwa tolak itu sesuatu yang dibenci Allah. Sehingga ada masa perenungan, ada masa fatrah perenungan untuk menentukan terus apa tidak terus, itu sampai habisnya apa? Iddah ya sesuai macam-macam ya, kadang salah satu kuruk, kalau untuk orang yang normal yang tidak yang haid ya salah satu kuruk 3 hujan, kalau untuk orang hamil ya waktu apa? Hamilnya. Lah ketika begitu, nggih, kados teng tiang-tiang awam. Itu untuk rujuk itu mudah sekali, ra butuh syahadah, ora butuh kesaksian, cukup muni rojak tu gesek, ra butuh pegatan barang wis bojoku meneh itu ya selesai. Jadi kalau baleni malik, jadi sebetulnya dalam masa iddah itu total fi hukmi zaujiyah. Ya, fi hukmi zaujiyah. Makanya mungkin sampai nak dalok tentang tafsir Jalalain atau tentang tafsir Munir, bahwa saat Quran ngendikan wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna fi dzalika in aradu islah, utawi bojone wanita sing dipegat rosiyah iku ahaqqu iku sing berhak biraddihinna. Itu ahaqqu di situ itu tidak bermakna lebih berhak, islah haqqa liwiri, karena yang selain zaud tidak berhak sama sekali. Berarti ahaqqu di situ bermakna bahwa seorang suami adalah yang berhak, atau bahasa hukumnya lebih tegas, hanya suami yang berhak terhadap wanita mu'taddah, ya, hanya suami. Nah, ketika rujuk itu ya sederhana sekali. Mungkin kalau tak niati ya, dari rumah saya fotokopi sendiri,
Saniati ini saya ajarkan ya, terutama yang ramah ditanya hukum kayak Lukman, kayak Fuad, Kiai Hudi, Kiai Abu, ya semua yang di sini itu. Iddah itu benar-benar belum selesai, ya masih hukum zaujiyah. Bahkan semua ulama mengatakan bahwa ketika tolak satu masih iddah, kalau ditambahi lagi itu ya menjadi dua, ditambahi lagi menjadi. Tapi ketika masih sil iddah, bahkan ada pertanyaan dulu di I'anah, di kitab-kitab fikih. Misalnya orang sempat rujuk, Mustafa misalnya orang sempat rujuk, itu dikeloni, terus dikumpuli, hukumnya biasa. Itu apa ulama darah ini sudah usah disat, dia ada zina. Bahkan bentuk ngelonin naik sudah keberujuk, itu saking, lo tenan juga lo, saking masih dianggap hukum zaujiyah. Makanya ini penting ngaji, kalau sudah ada takbir ya, bahwa diperkhilafkan kalau wajah mohon disamban mungkin boleh diambak lil khilafis syarfi ibahatihi wa khusuli ras'ati bihi. Ini kalau wajah selang-seling mohon bensaman kalau samban dari sini mohon ini kauluhu ayo tuncelok nomor 4 tun wala hadda in wati'ah utawa wala nomor 31 itu gitu. Wala kauluhu di dalamnya yang ini masalah ngaji hukum dari tahqiq mohon. Nggih mohon kepanggih ya. Nomor baris 4, nomor 31. Wala hadda'in wala hadda lara ora hati maujud. Maksudnya tidak ada sanksi sama sekali in wati'a lamun wati, lamun bersetubuh sapa suami. Wala hadda alal mutalliq tolakan rosqiyan in wati'aha qabla rus'ah. Wa ini atakoda tahrimahu. Seorang suami rong sempat muni kata rujuk, ujuk-ujuk ngeloni bojone sing wis dipegat. Paham ya? Iku ora ana kate blas. Terus ento ya dosa rong sempat muni rujuk kok wis kelon. La wa dzalika lil khilafis syahir ibahatihi wa husuli rasati. Bihi karena banyak pendapat yang mengatakan dengan gelem kelon meneh iku padha karo bae wis rujuk. Baik maksudnya tolak itu sesuatu yang tidak baik. Karena tolak sesuatu yang tidak baik, kita harus mempermudah untuk rujuknya. Emang kamu nak semuni pegatan, kok segalanya saya putus, saya tenang aja kira ya juga. Lalu kok kamu dari tenang ada orang sekian. Paham ya, ini jelas tabirnya. Jadi wala hadda alal mutallik tolakan rod. Ya, sama tak gue udah. Wala hadda alal mutallik tolakan rosian. Tidak ada had sama sekali bagi seorang yang menalak tolakan rosian. In wati'aha qoblar ros'ah. Wah ini apa koda takhri? Maaf. Senajan to dekne yakin ngono iku haram, wong sempat rujuk kok dikumpuli. La wa dzali kalil khilaf syahir. Kenapa tidak perlu dihad, tidak perlu difonis zina? Fi ibahatihi wa husuli ros'ati bihi. Bahwa justru masih dalam iddah kok gelem kumpul meneh itu bukti dekne rujuk malah dihitung ngoten. Ya karena itu tadi. Jadi ngaji tenan lho kan kuyon. Lah ben iso ya sempat muni baleran. Lah tapi nek sira ora butuh seksi untuk hasilnya rujuk ora butuh seksi, ya ora butuh dilapurno. Mulane kowe nek dadi kiai ana santri utawa masyarakat sing percaya kowe kula pun pegatan. Buatan barang nangkulan menarang, wes itu udah usah. Artinya kita jangan nganggap itu satu tragedi yang sudah berakhir itu. Paham ya? Lo kan Nabi ngoten, saya itu makanya nih, kadang ilmu itu diterang sampai uraan. Nabi ya mbak itu lucu. Kalau punya riwayat hadis sahih. Saya itu hingga sekarang, mulai disarang sampai sekarang tiap hari masih baca hadis, mulai hadis hukum sampai hadis sufi. Nabi tidak dilapori. Wong geger mbek bojone. Kanjeng Nabi kula badhe sia-sia bojo kula, ora mertua bojo. Dame yo. Ceritane. Wah. Kula badhe sia-sia bojo ngene-ngene semua elek-elek sing wedok. Iku jawabe Nabi. Moh iku urusanmu, engko aku malah gedeng jebule ke sekelon meneh. Jadi dawuh Nabi ya kasar begitu. Fala Allah ka idan qad bajak dia. Kata Nabi fala ka idan
Jadi kok aku melok-melok nang jebule bengi kekelan meneh. Maksudnya urusan tukarane lanang mbek wedok kok cilik tukaran. Kowe kadang golek bola, kancamu cek melok gedeng bojomu, kowe wis kelon. Padahal kancamu entuk informasi melok gedeng bojomu. Ini bener Nabi. Nabi itu jadi kiai itu gampang. Mau aku kok melok-melok aku jebule wis kelon meneh. Biasanya yang mudah. Itu di hadis sahih jadinya begitu. Enggak aku melok-melok jebule wis kelon meneh. Dia urusan bertua kan nggak tinggi melok-melok jebule kono tangan dua meneh. Dia salah tukaran. Dulu di atas jebule kono wis tangan apa? Dua. Mana kulo nu jadi kiai paling merdeka, nanti kanca-kanca diri menjadi jadi kiai kok merdeka, karena merdeka ya masalah masyarakat rasa selesai, no kayak melok-melok kok udah damai men. Kau tukaran BIP, mertua, bojo ini. Kancane diceritani wis jarem ning ati, melok-melok mertua kok mentalane ngono. Sing wis jam wis hitung-hitungan wari. Itu kan podo. Melok-melok. Melok gedeng bojone cah iku kancamu iku. Jebule kono bengine kelon meneh dah. Nyatane tukaran terus anake aku yo. Lha bener ulama iki, kuwatir kumpul diitung rujuk. Lho tenan iku wonten asire. Wa dzalika lil khilaf syahir fi ibahatihi wa husul rasati bi. Paham ini tahqiq ya, bahwa rujuk itu ya gampang sekali itu tadi. Pokoknya asal masih fitolakin roti yaitu bahwa dalam masa iddah mutallaqah rasiyah. Ya artinya tolaknya itu tidak sampai habis tolak ba. Ya, kalau tolak bain ya masuk ayat fa in talaquha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan apa? Terang. Paham ya, ya. Masalah kula niku termasuk apa ya? Termasuk yang resah. Kenapa setiap konsultasi perceraian itu kayak dianggap sesuatu yang ekstrim. Padahal untuk rujuk ya gampang ini, gitu, paham ya? Artinya dengan ngaji ini, sama kapan-kapan nono sing konsultasi pembantu dhewe wong liya, iku wis ora usah mbok jero-jero. Jawab Kanjeng Nabi, mau aku mau melok-melok. Enggak bisa melok-melok kayak kelon men. Benar. Lha niku hadis sahih. Bahasane Nabi. Mana begitu. Ngandel ya kena, orang ngandel ya kena, tapi jelas ngalim aku ya, nama masalah ngaji. Oke, modal khusus, malah kadang kiai ditakai hukum, orang ada dijawab hukum. Astagfirullah. Lah dari ini istighfari lah itu jawab. Oh iya, bebucu pegatan anak ambiya tuh, malah kalau dihukum, orang anak barang. Takai hukum, orang pegatan. Iya, pegatan barang anak amlimo, sing mikir, sopo-lopo ngono barang hubungan aja nek ora ngono bener memang malah. Aku malah sekarang dibeli kayak kawan mas. Ayo. Damai nabi jarang dijawab. Apa tuh istighfar? Hukum. Oh, kamu sih. Soalnya boleh suara kecil gue. Mergo kira peduli banget, aku peduli ngenteni mati. Kanjeng Nabi boleh swarga kok guri mereka ngenteni umat sing midel-midel iki. Jadi nanti mlebu swarga cepet kuwi egois mesti. Sokata poruju mufaraqatin. Mau niki tahqiq ya terus mengke pada ngaji niki sampean boleh ya musyawarah lagi sama yang ahli fikih. Tapi sing ahli jero dia ahli aku. So kata merujuk mufaraqatin apa ngrujuk wadon sing den pegat. Syaratnya ditolakin kelan tolak tapi duna aksarihi balik malih sing pertama iki. Biduna aksarihi ora kok kelawan aki-aki tolak. Diboleh merujuk wadon sing dipegat asal saat pegatan tidak dihabiskan. Duna aksarihi maksudnya tidak pakai pegatan sing maksimal. Tidak tolak bain cara Jawa. Bahwa salah tun likurin, mongko te tolak itu salah tun iku telu likurin kedua wong sing merdeka. Jadi ku at-tolaku marrotan fa imsakum bi ma'rufin aw tasrihum bisan. Bahwa tolak itu ada dua, yaitu tolak rafiyah. Terus Quran menyebutkan tolak yang ketiga yang disebut tolak fa'in lebuaya nama fa'in tolakuha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan apa?
Wasintani lan loro li abdin kedue kawula. Sarate megate meneh majanan kelawan gratisan ya megat saya kados wong Jawa-Jawa nak megatan bila iwadin kelawan tanpa liwat. Ba'dawat in sause wati fi iddati watin tegese ing dalam iddah sing wedok tau diwati. Misale kaya madun rabi perawan, orang sempat diwati dipegat. Iku ora iso rujuk itu. Mergo resikone rong tau diwati ora ana iddah, lan ora ana iddah ora ana rujuk karena sebar tau gajah to. Lha iya to. Mulane ana to lakros iya, ana iddah nek ana wati. Mergo syaratnya ana iddah. Kudu bojo wis tau dikumpuli diwati. Lah nek ora diwati kan otomatis enggak ada iddah. Kalau tidak ada iddah berarti tidak ada kesempatan rujuk. Lane wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna famalakum alaihinna min iddatin ta'taddu. Nah, jika kamu menalak istri kamu mbak in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna iku famalakum alaihinna napa min iddatin ta'taddu. Paham ya? Makanya mriki diterangno kemungkinan rujuk itu ada watin qoblan kidoin apa? Iddatin. Kenapa harus ada ba'da watin? Karena kalau perempuan yang qoblal wati tentu nanti tidak ada iddah karena langsung selesai. Lah nek ora iddah berarti ora rujuk. Mantap. Mau ada sekarang juga paham. Itu. Ora, aku ngaji tolak ini iku lho, mboten nganggep sampean-sampean calon wong sing megat ora lho. Maksudnya sering ana pertanyaan terus dijawab ekstrim. Saya itu mulai cilik kan di saat ini sadar betul banyak yang menjawab tolak ini secara apa? Kayak sudah selesai. Itu mboten napa-napa, mun megat pisan mboten napa-napa. Enggak ada apa-apa, gitu tadi mudah sekali rujuk. Itu bahkan ada ulama mengatakan dikeloni meneh jadi napa? Rujuk. Jadi memang ini saya dedikasikan betul ini bahwa ini untuk tarfisil umat, untuk rahmatul umat, tidak ada apa-apa. Ya, mulai anu kan Nabi, mulai ngaji sebenarnya, ngaji lapar lari moh ramelok. Fala yasifu mongko rasah apa rujuk mufaraqatin, apa ngrujuk wadon sing dipegat biwiri tolaken sing pisah krana liyane tolak. Kafat sing kaya dene pisah sing krana fasah. Iku ya ora oleh rujuk wong bisa ora krana tolak. Wala mufaraqatin lan ora sah apa ngrujuk wadon sing dipegat biduni salasin kelawan sak ngisore telung pegatan ma'i wadin semertane iwat kaful en kaya dene hulu. Libainu nadiha krana dadi baine wadon. Mergo hulu iku jenenge bain suhra, bain ya istilahnya pakai kalau hulu iku bainuna suhra. Jadi bainuna kubra iku muni pegatan ping 3, nek bainuna suhra iku lewat hulu. Wa mufaraqatin wala yasih ruju'u mufaraqatin lan ora sah apa ngrujuk wadon sing dipegat qabla watin sedurunge wati. Ewa kok kula terangno. Juga tidak boleh rujuk pada perempuan sing urung mbok wati. Mergo nek sing urung mbok wati sekali mbok pegat ndak usah iddah. Kalau tidak ada iddah berarti tidak ada rujuk. Mergo izla iddata 'alaiha. Krana ora ana iddah iku maujud, nggih, idla iddata krana ora ana iddah iku maujud, 'alaiha ing atase mufaraqah qabla napa wat. Wala man lan orang sah ngrujuk wadon. Ing kodot kang wis entek. Ing kodot kang wis entek apa iddaduha, apa iddahe wadon. Begitu juga orang sah rujuk bojo sing wis mbok pegat iddahe entek. Mergo nek wis iddahe entek li anha sorot ajnabi biasan. Li anha krana sak temne wadon sawise iddahe entek. Sawise iddahe entek. Iku sorot. Iku dadi sapa wong wadon dadi iku ajnabiyatan. Iku wis wong wadon liya. Nek mbok baleni ya kudu rabi meneh, nganggo wali, nganggo sakit teman-teman. Wayat ikulan sah apa tajdidu nikahihinna, apa nganyar-nganyari nikahe wadon-wadon mau sing ora oleh dirujuk.
Tapi yo bi iznin jadidin lan izin sing anyar wa waliyin wa syuhudin wa mahrin wadon-wadon sing ora sah dirujuk oleh dikawini meneh tapi yo nganggo model nikah baru. Mergo jak wong li ya ini bi iznin jadidin wa waliyin wa syuhudin wa mahrin wala mufaraqatin lan ora sah wong rujuk wadon sing dipegat bitola kisalah si kelawan pegatan sing entek telu. Nah iku falasiku mongko rasa apa nikahuha apa nikah mufaraqah bitola kisalah gus entek langsung jadi bain illa ba'da tahlil kecuali sause ana muhalil hatta tangli hajajan apa bayro nanti kawin wong liya lan den kumpuli. Zaman Nabi istilahnya nggih kasar nggih, Nabi istilahnya nggih hatta tazuki usaila tahu wa yazuku usai lataki. Jadi nanti ora sekedar kawin, nanti dikumpuli. Jadi syaratnya mukhalil itu tidak sekedar nikah, tidak sekedar akad. Nggih. Seorang mukhalil untuk sah menjadi mukhalil tidak sekedar akad, memang sampai wati, sampai ngumpuli. Sing didhawuhna Nabi napa hatta tazuki usaila tahu wa yazuku usai lataki. Sampai sama-sama merasakan. Manjen wong haram itu blosok-blosok. Manjen ora kebayang kowe dadi kiai kok zaman Nabi ora wong haram blosok-blosok. Mane wong nganti saiki ora bener wong haram. Lah wong wedok mono maniak sek kok rabi cerita ten kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, saya ini dirabi sama Abdurrahman bin Syafar ora dirang cerita elek. Wa ma ya ila tahudati saw. Wala kelamine lu koyo kelambi sing pun gawane terang. Wa ma ila tahudati wah, sebatan mutu nih, dikonsultasi ada Nabi itu kan. Ya cara kowe atas merem maksudnya. Apa lagi ini Mustafa atas astagfirullah. Saya jawab pertanyaannya mengganggu pikiran. Astagfirullah. Arep zaman Nabi itu wong Arab banyak cerita mukhalil apa terus kanjeng Nabi itu kok ora iso. Dadi dekne ora rabi. Zamane dhisik entuk omah bareng kok mukhalil sing ora iso ngumpuli iku dewa. Karena dia pegang meneh, memang hal dari dua orang itu, kudu hatta tazuki usai tahu, wah itu kudu usai, orang kudu bodoh rasanya bukatan dan ya, aku sangat seru kan apa? Tidak bisa digambar. Tapi ya hikmahnya gede sampai masalah-masalah yang khususiyatun nisa, kayak kan dia terjawab sampai orang wais aluna kan apa? Anil mahir, kul huwa ajan pak tajilun nisa apa? Lalu ketika ini sinten Sayyidah Aisyah nikmatin nisaul ansor lam yamna hunnal hayat ansu alidinihinna. Wanita terbaik adalah wanita-wanita ansor. Mereka tidak terhalangi oleh rasa malu untuk bertanya urusan agama. Rupaka cerita kados Ummi Hani, itu kata lah wong-wong cerita di hadis sahih itu. Masalah itu tanpa ngedetail ya Rasulullah. Bagaimana kalau masih berdarah? Kajarkan Nabi ya sampai darahnya itu habis. Nabi jawabnya pertama normatif. Ya tilka kudratun qadarah wa ala banati Adam, yaitu memang satu takdir yang ditakdirkan ala banati Adam. Sesuatu takok, lah anak pun bar Nabi, ditenane bar piye? Wah Nabi kan, ya Nabi ngendikan ya. Apa jenenge letakkan kutnatan fi kada wa kada. Ibu jadi ya kamu meletakkan satu nomor kapuk, satu nomor kapas ke sini. Ini wong cek takok. Pasti budi ya Rasulullah. Hatta jazab juga ketika Aisyah nih sampai wanita itu saya tarik, kemudian saya jelaskan sendiri. Karena lakot roa itu min hayati Rasulullah, karena saya melihat betul Rasulullah itu malu menjawabkan detail. Tapi itu sehingga ketika era Pak Fuad, pakar head, terus diterang detail. Bihai itu lawu diatur natur latalawat. Akhirnya saya katakan, ukuran suci tenan memuji itu apa? Itu serana bekasnya. Belah. Waras kuat. Kan lagi dicorot-corot dengan rana tuh diti. Bergadinya zaman Nabi itu pas kuat dan Nabi lah merem-merem. Nah untuk Nabi di bojo pinter jenenge Aisyah diterangno. Hatta jeneng 200 ditarik Mbak Aisyah diterangno Dewi, terus saya ya diterang ke Fuad Barak terus sampai begitu.
Mate ngomong. Wong kula iki sing ora ana izin, pemen kok madun. Sing ora ana. Malah izin itu. Itu artinya kalau sampai melihat riwayat-riwayat ahadits sahihah itu pertanyaan yang ke Rasulullah itu mulai yang enggak pantas kayak masalah haid, masalah nyolong. Wong itu antar nglotek-nglotek. Namanya nglotek ya wong Arab. Mulai cerita bareng Mbak Mukhalil kecewa sama gua tahun batis. Waduh, kanjeng Nabi alat kelamin ini mun kaya pakaian sing mun ketekuk-ketekuk. Tahun batis aku ora ana sing hebat. Malane bener guyonane wartawan sing nakal-nakal. Wonten demo perempuan teng Jakarta. Demo anti napa? Kekerasan. Dianjepe wong lanang. Itu lho Pak, demo bagus. Kenapa bagus? Nah itu kan anti kekerasan. Kamu dikasih yang lebih juga enggak mau. Iku jenenge kawin batin. Tahu. Artinya wong itu anti kekerasan. Umpama dikasih sing lembek enggak apa? Enggak apa. Kawin batin. Wala nek nabi duka. Lha tak dari cerita wajar hukum. Inna wa la tahyi min apa? Minal bahwa itu tidak malu membicarakan barang itu termasuk ini dialami Nabi. Mulai tak kok wong impor dan Nabi kalau ada dibuat importan biar dibuat apa diterus tak kok masalah sampai tak kok masalah duit utang nyolong kelas. Lu riwayat ya Abu Sufyan di bojo. Ya Abu Sufyan. Abu Sufyan terkenal masjid presiden Mekah sing bapake Muawiyah. Dan itu Nabi akhirnya ngajari nyolong kan gelem ra gelem iya mesti ra karuan. Nabi rasa masjid rasa apa kau itu. Masjid jadi dua akeh tapi rasa rumah. Saya takut Nabi ya Rasulullah gimana ini ya Rasulullah. Saya ini kan butuh makan untuk saya untuk istri saya. Jadi Nabi sampai ya kondo rakara oleh Nabi. Akhirnya Nabi bahasa anak nyolong. Khudi bil ma'ruf. Ya kayak juga. Sampai harus jadi hukum wong itu oleh nyolong sithik ning kebutuhan pokok. Tapi akhirnya gelem Nabi dia ngajari nyolong kan harus kena fakta sosial. Lha ini artinya ada fakta sosial gelem Nabi. Itu gale Nabi kok nganti ngajari carane dakok kutnasun. Kapase dakok ning kene. Lah itu kan repot. Itu memang resikonya jadi tokoh. Oleh takoi urusan perang sampai urusan hukum wong wedok anil makhluk sampai urusan nang bojo sampai macam-macam. Makanya ngendikane Quran napa la tasalu an asya in tubdalakum tasdukum wa in tasalu an hina yunazzalul Quran tubdanu lakum. Bahwa pertanyaan hina yunazzalul Quran ketika Quran masih ada itu pasti tubdalakum karena nyatanya barang sedetail-detail umurun nisa kayak haid saja Quran bicara. Paham ya? Wa yasalunaka anil mahid. Yang urusan astronomi wa yasalunaka anil ahil. Urusan peradaban yang salah kayak yasalunaka anil khamri wal maisir. Urusan orang yang hartanya lebih yasalunaka mazayun. Itu detail sekali tentang yatim yasalunaka anil yata. Itu detail sekali. Makanya lewat ayat-ayat itu kalau sering kondo masrum, sering kondo konco bahwa ulama sekarang itu sudah salah arah karena konsultasinya sudah tidak umuruddin. Harus ada ulama yang masih berani pasang badan kayak Rasulullah, hubungannya dengan umat adalah umuruddin. Karena zaman Nabi orang tak Nabi ya anil yatama ya Rasulullah saya ngolah anak yatim itu kayak apa? Perempuan takok haid itu kayak apa ya Rasulullah? Yang pakar astronomi tanya ya salunaka anil ahil. Nah, saya ini kiai itu kok dukun. Buka toko sepatu selaris mana kita ini tanggal pinten ya ini. Saya ini buka tanggal pinten. Nah, kalau nanya kiai bosen untuk tamu ngoten. Sesuai kalkulasi saya kira tahu tak jawab saya kira tahu kita. Yang bertamu kalau urusan hukum tak jawab kan urusan hukum. Ya karena memang harus ada karena mestinya posisi Rasulullah yang diwariskan ulama adalah ya saluraka umuruddin. Umuruddin bisa anil wasit, anil yatama, anil ahillah madayun. Termasuk saya baca ini gitu ya, saya baca tentang ros'ah. Sebetulnya masalah rujuk itu gampang sekali. Ini kita biru sorry gampang. Enggak butuh syahadah. Bahkan ketika sing lanang fil iddah ngumpul itu rujuk. Itu kan betapa mudahnya gitu. Tapi banyak orang yang enggak alim ketika ada tanya tolak itu sudah ngeri. Masa sabrawah itu. Sebenarnya saya jawab. Jadi
Betapa masalah-masalah zaman Nabi itu sampai sing ra pantes-pantes itu tadi kayak sing muruah lah cara Jawa. Selama dia sama ilah kabut batis. Dibakar ya nanti. Masuk bojone Nabi Sufyan carane njupuk dhuwit ra kondo mergo ora tau di rumah sing lanang. Asal nanti dijupuk dun. Ngalalo nyolong bojomu ya ora ono dicolong. Mulane nyolong ku luwih apik timbang ana sing di. Lha balepan nanti kula critani. Kula nu de kanca anak wong sugih, ya anak kiai, anak wong sugih. Angger jajan dalu nyolong duwe ibu. Ya pancen anak kiai mboke di dhuwit. Tak kok mbek anak kiai sing kene. Kowe tau nyolong duwe ibu mboten nate, apik tenan aku. Tiap minggu nyolong pisan ngelem apik. Kowe kok apik tenan atau nyolong duwe ibu. Apik apa? Rapi dicoba. Kan harus kita dulu sekolah. Apa kok orang apa? Itu kalau orang cerita, saya itu lono akal. Orang senengannya adol dunia wong tua. Wah, ada sini tak dilem. Itu orang nakal, orang tahu adol dunia wong tua. Orang nakal. Orang fiksi. Artinya apa soleh butuh modal. Jadi wong terus soleh ada kesempatan. Tetap orang ada kesempatan gini. Mana jadi kiai mesti soleh mas. Umumnya kiai rasoleh kan paling meresan biasa. Ini adalah ganti perut. Wong kiri dewi meres rugen toh. Harga dari ukuran kiai soleh tidak tahu meresan sendiri deh persen. Amat tuh aja. Dojan. Kalau senang model kaji Nabi senang. Jadi jawab pertanyaan orang tolak kenapa mau melak. Aku melak. Dibeli ke sekelan men. Banyak tenan. Itu bahasa Arab persis ngotot. Enggak gue nang mbok keloni meneh. Mudojaah itu artinya bahasa. Ya itu mah enggak apa-apa. Ini dalam bahasa hukum itu harus jelas. Wong Nabi nak ngendikan bahasan hukum. Ini Kiai Fuad sing ngerti faraid. Niku nak ngendikan sampai kadang dibaleni. Nak dawe salah dibaleni. Misalnya begini. Bagian warisan kadang-kadang misalnya lanang untuk samene wedok untuk samene. Nabi kok keliru dawuh falirojulin. Langsung dibaleni, langsung wonten badal kula sik. Falirojulin dakarin. Karena masalah faraid itu dengan hitungan ibnun. Anak lagi lahir cowok secara faraid sudah dapat bagian. Kalau dawuh rojul itu konotasinya kan untuk orang yang sudah dewasa. Nabi nanti jawab bahwa bagian ini li rojulin masih dibaleni. Fali aula rojulin dakarin. Mereka nak rojul ngekei iham tinggal bagian tingkat gede. Tapi nak dakarin kan calanan orang tutu. Saking detailnya Nabi ini kan hukum masih dibaleni. Fali aula rojulin dakarin. Karena kalau rojul wong tua. Nak dakarin asal bu cala. Padahal yang faraid mulai cilik kalian wong tua bagiannya tak. Nah Quran ya gitu. Makanya dari Imam Suyuti, Imam Nawawi belum ada bahasa yang se ekstrim Quran. Makanya Quran ketika ngendikan maka Muhammadun aba ahadim merijal. Muhammad itu orang ngarah tahu jadi bapak merijaliku. Artinya Nabi Muhammad itu gak pernah jadi bapak sama rijal. Mergo anaknya Nabi ora sempat jadi rijal kabun. Itu saking detailnya, tapi bisa. Aba Hadim min Sibyanikum pernah, min Zukronikum pernah, karena Nabi pernah gada putra Sayyid Qasim, Sayyid Abdullah, Sayyid ya banyak putranya Nabi sing lelaki kan kak. Tapi nggak pernah menjadi rijal. Jadi makanya istilahnya Quran maka Muhammadun Aba Hadim, bahwa Muhammad nggak pernah menjadi seorang bapak dari seorang rijal, mergo anaknya sempat jadi rijal. Sebab itu rijal sama zakar itu beda. Kalau zakar ini asal lanang, nak rijal ngenteni umur kuhulah, umur tak madun menjadi rijal. Itu saking detailnya. Kalau hukum harus jelas. Makanya kalau paham ya. Ya itu menyangkut haid, menyangkut warisan, menyangkut pembunuhan, ya detail begitu. Sampai Nabi nangutikan meripat diculak, meripat. Yang nangutikan diculak, tufak itu artinya diculak. Ada suatu katabna alaihi fiha anan nafsan apa? Binafsi wal aina bil aini wal anfa bil anfi wal uduna
berudun. Wastinna bisini itu detail, tidak kok. Memang sampean tanya tentang pakar-pakar sastra, pakar bahasa itu boleh kinayah majaz asal tidak bahasa hukum yang mudawan. Dan itu dianut oleh hukum sedunia. Kalau masalah bahasa hukum kayak hukum pidana, hukum perdata, bahasa tidak boleh pakai kinayah, tidak boleh pakai majaz, harus eksplisit, harus jelas. Tidak boleh misalnya anggota tubuh. Jika anggota tubuh Anda enggak jelas, harus jelas. Anal aina bil aini wal anfa bil adwal uduna belum diri wastinna. Itu jelas orang komuni anggota apa? Karena kalau anggota tubuh kan ini berarti. Kalau Mustafa melukai satu anggota tubuh, dilukai oleh Ki Fuad, maka membalas dengan anggota tubuh. Kan itu artinya asal sama-sama terlukai, berarti Mustafa diceleng mripate oleh diwales digunting irunge kan? Lho nggih to nggih. Andaikan bahasa Quran satu anggota tubuh dibalas dengan anggota, itu kan bisa berarti nyulek kuping diwales mripat, nyulek mripat diwales irung. Itu kalau bahasanya tidak tegas, tapi kalau bahasa hukum harus tegas. Wa katabna alaihim fiha anna nafsa binafsi wal aina bil aini wal uduna bil wasinna bisin. Itu detail sekali artinya. Dicontohkan antar satuan. Bahwa mata berlawan mata, hidung berlawan hidung. Gigi berbanding. Itu detail semua. Termasuk bahasa-bahasa yang kudu jorok. Termasuk bakas tadi kayak khed. Sampai detail. Mana kok nang ifat nang ngaji kata detail. Bihai sulawu diatur natun natala wasak waduh. Pokoknya nek digawe kaapu wis ratel teblak. Oh ana kiai sing ekstrem. Pokoke rupane teles-teles koyo banyu waduh. Santrine mbok teles bayang salah sing nerangno detail. Memang hukum, masalah bahasa hukum harus begitu. Bang. Wa inna ma yasifu amsne sapa arju birojatu kelawan rojatu. Au rojatu to rojatu jadi au fulanatan. No, rujuk iku mok samene ngene. Iki rungokno Mas Aku rujuk, Dik. Wa illam yakul senajan to orang ngucap sapa wong ilani kafi. Dadi iso santrangno, wis nekahan meneh ora usah. Wis balinan kok. Wa illam yakul ilani ka. Betapa mudahnya, Pak. Betapa mudah. Jadi mau cukup muni aku balian sih. Wa ilam yakul senajan orang ngucap sapa wong ila nikah. Senajan tadi ra usah muni aku rujuk ning nikahku gak usah. Rujuk. Ora kabeh. Utawa ngene, rabine ya angel balinan. Kowe golek nek apa? Kangelan. Kowe yo kere yo kere. Padha kere nek dawe. Lho ini tabire sore lho, Pak. Yahudi wa illam yakul ila nekati. Paham ya? Mau cukup muni rojak tu, aku balenan. Wa illam yakul sanajan to ora usah ngucap sapa wong ila nikah. Maring nikah itu. Dadi ora usah detail, Dek aku balik ning nikah. Ojo terus detail kaya wong lugu. Rujuk tolak kemarin saya batalkan dengan ini. Boleh dieling ngoten iki. Kalau zaman modern seling, nah santri-santri Pasuruan Banyuwangi sing fanatik hukum ngoten. Kan syaratnya bae wae cukup bertangkai balenan. Sange fanatik nek tuku rokok ning toko, kula tumbas rokok. Rokok sik ini iki kula tapis. Sange fanatik iso fokus. Kula tumbas rokok niki arto. Rokok sik niki kula tapis. Wakil falatike wa inna ma sahalba bil ijab wal Allah mata. Lha iki kula nate takok ini santri kula badi ya. Wong kan rawani cari angkam suka wajib suka binti kata-kata muni naam rawani itu. Padahal pakai muni kobil tu to naam apa kan ya boleh, tapi kan gak wani resiko. Yo. Paling nekat tok. Artinya orang ikhtiar itu hanya menyangkut nikah toh. Nah nikah kan siap banget sampai dibalik di mobil tuh nikah watan nikah bil mahril wadir apa? Lantas nah itu nggak antah tak. Orang Indonesia malah balik nikah, sudah repot. Kalau rian anyaran iya ini makan nikah napungan kalau tahun itu enak. Nah itu jagal tak apa begini. Budi terus pak orang tahu protes kok sakap bela dari dia. Tak gini tak kok waduh. Betul antar kalau apa kita.
Aku lalu kiai tak gampangan gelem tapi sampai sama hati. Akhir pelan-pelan ngene ngaji fikih entek kitab pirang-pirang. Bandingan Arab. Bang, ini kita takbirnya jelas ya benar. Jadi cukup muni rojak tu zaujati au fulanatan wa illam yakul ila nikah. Senajan to ora usah ngucap sapa wong ila nikahi. Aku balik ini nikahu au ilayya maring ingsun. Ora usah muni ngono. Balenan. Cara roken agar kemulai dibuka itu. Kalau anaknya dari era kemuri ya, kurang ajar kan. Laki nyisanu tetapi ini pensunat nopo ayat jita endo nambahi sopo wong ahaduma insalah sejune kalimat ilani kahi awilai, ya emu sunat masih goti serta ini sih. Wajib ulan sapo rujuk birodat duha ilani kahi. Dek nekam tak baleni meneh. Termasuk samne nganggo bahasa gitu, amsak duha. Ngeker ingsun ha ing zat. Misalnya, kowe aja ning dindi kowe tetep wae kowe. Lah misale bar pegat kan kepen mulai. Tapi matur wis dicatakno ning omahe dhewe. Wah, ra iso contoh kowe repot. Sing contoh sing wedok pakon sing lanang ngono lho. Jangan bar dipegat terus tata-tata pelan. Lah kowe mending ndi? Ya kowe mulai pegat. Gak ning kene wae. Amsak dua. Sebelum ngomong ning kene wae iku termasuk dihitung tujuh ini nak ngangge amsak. Ya biasanya bang beri pegat apa lari kok. Lah nama bang pegat itu sing mlayu. Melayu ra melayu kan kare posisi ibu ben. Iya tapi melayu ra melayu kan. Angger sing lari ora tau ibul. Lah iku mau cukup beri amsak. Ngaji fikih barang ten, soalnya paling berfikih sufi. Wa ma'adun nikah. Anapun te akad nikah alih ngatasi mufaraqah bi ijabin wa qabulin fakinayatun. Mongko malah darani kinayah tahta juga buta apa kinayah ilaniyatin marini. Iki bukti bahwa teori saya itu benar. Agama itu mudah, yuridu wa bikumul Islam. Bahwa rujuk itu mudah sekali, cukup muni tak baleni dek. Aku rakido pegatan sudah cukup. Justru nak diakati resmi nganggo ijab kabul malah dianggap kinayah. Paham ta guru? Justru ketika diformalkan, kowe merujuk bojo sing dipegat atau diformalno nganggo ijab kabul malah dianggap kinayah, malah bukan niat meneh. Lho mestinya cara perasaane wong Jawa kan resmi ijab kabul meneh kan malah serem kok. Malah meyakinkan. Tapi enggak, cara pikir enggak. Justru dianggap kinayah. Ya karena agama itu mudah kok ngel. Lha iki takbire jelas. Dadi wa amma adunika aliyah bi hijabin wa qabulin malah fakinayatun tahta diraba ilaniat. Karena rujuk itu begitu mudah. Ya rujuk itu begitu mudah. Kok mbok akati meneh resmi nganggo ijab dewe ad-dinu yusrun wala yusyadha hadza dina ahadun illa khalaq. Agama itu mudah. Sing ngel-ngel perkarane si kangelan. Nggih to, misale wong ape pegatan wis pegatan. Pak Kiai kula badhe pegatan mbek bojo kula. Lah kenapa pegatan? Cerita perkara utang ra nyaur, perkara warisan, perkara IP bulet-buletan dhuwit, waduh pengaruh. Kan dari bulet-buletan to. Wong barang ngono iku mesti terjadi urusan IP, urusan warisan, urusan dhuwit, urusan utang-utang. Nah, kalau saya ditapai ngot, gue tenanan tau ora, gue jeblet buta kelan, malah gampang tuh dijawab ngono. Kadang kita kan mempersulit masalah dengan ngulang memori-memori yang melukai, yang sakit, yang betulnya tidak perlu begitu. Bener jawabin Nabi, adinun apa? Enggak melok-melok dibeli ke kelan. Itu memang itu. Kadang kita itu punya tradisi menyulitkan agama itu tadi karena pertanyaannya tolak. Kadang kita ke masalah ekonomi, masalah utang rang nyaur, masalah sosial, masalah IP, rebutan warisan. Lah kula nganti kesel nganti saniki anggar dadi kiai sering anggar alumni budi sowan kula budi Gus kula gadhe iki nguatan ngeten. Tak jawab ya. Nah terus piye? Tapi rapi.
Biasa tuh, dunia ada masalah. Anggap kira pangeran itu masalah. Anggap kira pangeran itu apa? Masalah. Menengah ya bakal takoin. Mas aku gak mari dijawab ya. Wah, anggere wong duwe masalah. Upek kelopon. Buan. Misalnya kita kok jenengan kiai ana sing ra seneng misalnya. Lah masih penyanyi ra seneng ya. Dhewe percaya bidira tukaran. Presiden nggih bidira tukaran. Gus Dur bidira tukaran. Wong regane urip mesti ana sing seneng ana sing ra. Ngono bukas bakas lho. Wis ya. Nek kalau ini biasa. Seperti Gus Dur dadi kiai kok wonten sing boten seneng ya biasa mawon. Terus piye? Paling tak ulang ngaji, tapi tak ulang ngaji nanti. Terus tak ulang nih, orang dia bawa antum baru itu. Nak wong soleh tenan dipikir diridani pangeran tau. Orang ini orang redaksi wong kon boleh diridani wong orang. Nanti kalau nak iso orang dia bawa antum baru itu. Kalau nak ngaji tak ulang kamu. Ulang apa biasa orang dia bawa antum baru. Jadi tenan. Gak ada ilmu tua, sama-sama. Ilmu tua, ilmu mati rasa. Paham ya? Jadi ini menunjukkan agama itu mudah. Sebab itu kalau saking mudahnya kok masalah rujuk kok nganggo ijab kabul malah dianggap. Padahal mestinya kan luwih resmi to. Paham ya? Mestinya luwih resmi. Ya kan Jawa kan ngoten. Tolak satu dilaporkan KUA, sidang bolak-balik. Nah sing artis disoting lu sumpun tapi artis. Barang di ambek naib biasanya dikandani, ambek hakim dikandani rujuke resmi, dadak ngundang kiai, ngundang ora apa. Suangker telon mana ya terus rujuk. Gampang agama. Karo dene senengane kok repot. Artis ngono iso ndongkrak popularitas, terus ndongkrak pendapatan. Lah kuwi entuk apa? Walatiku lan ora sapa taklikuha, apa nalikno rotah, apa nalikno lan iki ora oleh karo jak tuki insiti. Rojak rujuk ingsun ki ing sira insiti amun karep sira. Lah nek karep rujuk ora apa-apa to, ora usah muni ngono. Dadi ora usah ditaklek. Lah niki sing sampean iku garisi meneh. Wala istaratu lan ora den syarat apa al-isyad gawe kesaksian. Alih ya ing atase kesah. Dadi ora usah saksi. Paham to? Wala istaratu al-isyad. Lan ora den syarat apa al-isyad. Nggih, menyaksikan alih ing atase rosah balisan. Dadi artinya misalnya kowe pegatan. Ana wong liya sing roh nek pegatan, kamu ngeklaim sudah rujuk, itu ya sudah. Gak perlu ana saksine nek kowe wis rujuk. Artinya gampang sekali. Paham ya? Wis bolak-balik gampang, agama itu gampang. Wala istaratu al-hisad alaiha balisan. Ini sing furuun. Yang rumu haram apa atamatu apa gawe seneng-seneng misale kelon kumpul-kumpul biras yatin kelan wadon sing wis mbok tolak rasiyah. Walau dimujarrad dinadorin senajan to murni didelok, didelok-delokan. Wala hadda tapi ana hatiku maujud inwati alamun nganti wati sapa wong. Ngene wae sing kula takbir sarai. Menurut jumhur ulama, apa susah iki ape tamatuk muni rujuk? Sing kan masalahnya kan temu kurang ajar. Apa susah ape tamatuk be menikmati muni rujuk? Slonang-slonong langsung tamatuk gak pamit itu kan. Ya bar dipegat terus tamatuk gak pamit kurang ajar lho. Apa susah muni? Wis rujuk muni kok tok pirabote sehingga dihukumi haram ketika slonang-slonong tamatuk tanpa nglapatno lapat rujuk. Ewa semono ora dihukumi zina. Sing kuwi eling-eling ewa semono ora dihukumi zina. Ya ora perlu ana sanksi. Mergo ana khilaf ulama sing darani rujuk iku sah lewat ngumpul. Paham ya? Lah anak supaya kowe resmi ora usah dikilapno iku mau. Rujuk terus kumpuli. Artinya kan mesti saya, artinya secara jumhur mesti napa? Nah, tapi yang jelas wala hadda in wati'at balu ajar. Oke, kalau baleni malih sing teng sarai, sampean delok teng sarai bentah geng. Kalau baleni malih wala hadda alal mutallik tolakan rasiyan in wati'aha qablar rasah. Wa ini takoda tahri. Nah, seorang sing megat tolakon rasiyan itu tidak dosa, tidak kena sanksi.
nggih in wati'aha qablar rajam wa ini tako tasri mergo lil khilaf sahir krana khilaf sing terkenal jadi terkenal kira ratumu ya mbah jadi hukum mulane ulama kadang jangan muni hukum iki terkenal aku lagi roh saiki lha repot lil khilaf sahir khilaf iki terkenal tapi roh rugen lagi iki lha repot repot kena wong ra rohan ulamae muni sahir ini nanti ya kayak partai-partai anyar jongkone partai populer wah itu wongnya terkenal juga wong dolar repot kan lil khilaf sahir krana